Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Begottun modi Buddho Dhormo Songhore bondona gorim. Poille desona dim. Tar pore tumi sadhubad diba de ai. Mottolok, mottolokor moddhe poran bola than. Mottolokor moddhe manuj than de ai, mane lok than de ai. To To amar pasapasi dega jai no jai poran bola uno tarao than, jemon emano hul, eman bolte pibire hoite et dhorona. Ar jiun dega no jai, odrishto jogot hoi, bhut, pret, jokko, nanan babotte omonuccho, tarao than. Jodio ba ama sugedi, sormo sugedi dega no jai, sin obigyan sugedi dega jai de. Jara to obigyan elo, obigyanor moddhe jara dibyo chokku peye, dhyan gurine, jemon Buddhor bhai Onuruddho. Te soto hajar edokke sohosro chokrobal porjonto te nahi dibyo sok dine poran bola unor tarare degon. Huttun ecche, ortat hon hulottun mottoloke jonom loye, mane hulottun murine hudu jandoi, te bole degede. Te bhikkhu oyon, bhikkhu oine 3 majot, 3 mas porjonto te bidorshon no gore, poiledi somoto dhyan gocchon. Somoto bhabona. Te somoto bhabonar moddhe jara choturtho dhyan, aro osto somapatti dhyan, choturtho dhyan porjonto peleyo se dibyo sukkan pai. Ortat pachan obhigyan lab gore dhyano bole. Nana bidho riddhi gyan, ortat ekjon, bohujon, bohujon, ekjon, sigon, dangor, dangor, sigon, madi bidire sumi jei pare, boyere uri jei pare agajot. Hakke idu ar hakkone ubot dega jabe. Sedokke riddhi tande tarattun. Siyen hoide nana bidho riddhi gyan, nana babotte dega pare de, et saji pare, bage saji pare, nijore nije Brahma, Debo, nana drisso edokke dega parande. Bujo? To arekkan riddhi oyede hi, obhigyan oyede hi? Ei dibyo chokku. Ek hoda hobar gele video call-o dokke. Ba, dagana loge loge America loi, Canada loi, Italy loi, Switzerland loi hoda hoi pare. Bortomane ei sidokke obode ai. Kintu ei video call to ami jete pai, Android mobile thele oi. Kintu oi dibyo chokku ibe jete no pai. To ei video call hudu dega jabo? Oi America loi Bangladesh nanan dejot dega jabo de, jiyot network thai. Te deboloke video call-ot dega jai, Brahmalok dega jai. Te siyen ekkan hoda batta. Audio call. Jaoga na. Jar loi jebhabe jogajog sonjog thai ai. Tar ole dibyo sroto oide audio call-o dokke. Te tar pore obode Se bairedi ar nei, bottoman mane logot moddhe je jogajogan oi. Te jatisor gyan. Morine, orthat jatisor bolte ki, te purbo jonmor, purbo nibas, purbo jonmo somporke te nijo somporke buji pare de. Mui ei jonmo age hi elo, sei jonmo age hi elo, sei jonmo age hi elo, sei jonmo age hi elo, hi elo, sedokke bo degede nijere nije. Jemon amar Siddhartho. De, Bodhi gachor tole dhyan gocche goi, Boishakhe Purnima. Ei redor moddhe sorboprothom je gyan lab gocche, sibe olo dibyo chokku gyan. Ek dhoronor dibyo chokku hoi, sibe kintu muloto ibe hobode purbo nibas gyan. Puppe niwasa hoi ibe, purbo nibas gyan. Ba, dege goi 550 jonmo porjonto serial dhoribo de. Ei agedi hi elo? Tushito sorgo elo. Tushito sorgor age hudu elo? Besanta raja elo. Besanta rajar age ki, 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 ki elo? 10 jonom. Serial bole 550 jonmo, aro besi besi. Idukke degong. Te amiyo tumiyo se babotte jodi obigyan thaide oi, no doraibo. Bah, eman oyede, jokko oyede, pret oyede. Osot oyede, sot dakat oyede, gom oyede, bosong oyede, songsarot edukke gurinei berande, gurande, no degibo. Ar mane norogot jeyede sigun degile to o songsarot ar no beren. Jade jadi madi nirban je parong para guri ekka ba dan sil bhabana guri obode. Norok jinissan degile. No degibo, norogot gele siyen no degibo to. Bah, noroge hi jontrona peyon. Siyan ole purbo nibas gyan. Orthat se olo purbo jonmo jonmantore ki elo siyon etto bolisto sriti oyede ta. Se sriti loi se parede. Meda agede ai. Rini se parede. Siyon ke amiyo no degi, tumiyo no degi. Siyon to swakkato. Orthat sanditiko. Je pai te degede. Te mui peyene tore holeyo bichar no guribo. Tui peyene more holeyo bichar no. Mangana mangana hotte obode. Siyen degede edok. Ta asoronani sana hidukke hobo. Ja hok, porochitto bijonon gyan hoi. Porochitto bijonon gyan. Orthat bijanon, porochitto bijanon gyan. Ta mane hi? Ei manuccho mono bidire hi age, hi nei, buji parade. Siyeno moddhe aro bishesh ekkan age, porochitto bijonon gyan moddheyo. Ta monani pagana naki huji? Bujele bujibo ni? Ei bujeleyo, jonommo bujele no bujibo de. No bujebo de te. Ibe hoide pokko opokko. Asaya nusaya. Porochitto bijonon gyan. Orthat asoy nusoy. E ta monani pakke nei. Jodi pagede sidikke jodi hetu thande oi, Buddho soyong jaine tare desona dibo. Ar jodi no page, ta monani bujeliye no bujibo. Horide theliye buje no dede. Buddho ta horide theliyo jibito tha kali buje no don de. No bujibo, mangna somoy nosto obo. No bujile hoda? Toile si page para guri nijo mon chittore, jahate jade made se rajyo soitto gyan lab guri nibar pai paron para guri hi gora poribo? Punyo bhandar joma gora poribo. Tumi ekkene tenga poije togon de noi ne? Joma goron de noi ne? Edagi hebo, edagi ragibo, edagi dan dhormo goribo. Siba oite gurinei. Hitte joma gore? Ar jodi tenga poisa joma thele, bah, ta cheharani ekka dol degai. Ar tenga oye, tenga oye. De gal tal phulo phulo dega jai. Nichchoi tenga poisa age, tattun gal phule. Ar ta pokta mane oi jadon de. Edagi guri manche mono santi theleyo pokta oi. Te tenga poisa no lage, te dibe hebele oi. Idukke oi nana babotte, bujile ni? Ar tenga poisa ole se manuchchune hujiye thai. Se mono hujiye karone ta saririk obosta nirog oi, sastho oi. Ar jodi tension-e, tension-e thai, tension-ottun pressure oi, tension-ottun diabetes oi, tension-ottun nana babotte uju, iye, rog, biyedi utponno oi, pire utponno oi. Se no ghumana urgorona, urghumor karone nanan rog tare dhoribar sujug peyegoi. Toile ote, ote jiyen hamaiye siyen o doctor-e hei dun doi. Tension-e. Bujile ni? Asol oyede, sobcheye boro suk oyede hi? Mono suk. Ki suk? Sobcheye pittimit ki suk boro? Se uguredi hono suk age? Accha, se mon jodi, se mono bidire jodi punyo no thai, suk obo ni? Se mono bidire jodi gyan no thai, suk oi paribo ni? Se mono bidire jodi progga no thai, suk oi paribo ni? Joto tenga poisa thagok na keno, se mono suk pedo noi. Te gan agede noi ni? Sona palanga moddhe gumeleyo suk nei hotte. Na bujile ni? Kiya? Mono suk nei de. Se babotte. Toile ami oiyede pradhanyo diya poribo de ki mono suk. One noi? Se mono suk pebatte. Toile monor bidire hi diye, monore hi diye haba poribo? Pede hide lagile, de, tun gom oine no sai. Pani dibo, lobon dibo, hojoli ene goror goror borei don de. Ar jekke pedot huda no lagibo, sekke, "Un hebene, na de, un hebene, a de." Era mangso thele no han de, se petto. Agette petto. No bujile hoda? Siyene pedo suge bhat, mono suge gyan. Ho, pedo suge bhat, mono suge gyan. Ei dialogue-kan mone ragi. Te hoi jade ekka. Pedo suge, siyene lajan de. O hoda hobar ole no lajan. Ei gom hoda hona, obbyas goro. Ho, pedo suge, mono suge, te gyan pebo de huttun, siyongottun. Toma goro moddhe jene jene ami dibo ni, onusthan gorile dibo de. To gom lagile dibo de, gom no lagile no bujibak, hoine ei jebo guri. Bujile ni? To iyen Kiyong oyede Bidyapit. Kiyongani dol gorana. Kiyong joto dol obo, sil somadhi progga joto chorcha obo, Kiyongottun joto punyo gyan progga pebogoi, ama areliya pareliya bekkune sugi obo. Amar para protibesi hurede hurede jara adam agon, tarayo sunam guribak, tarayo punyo bak, suk bak lo paribogoi. One noi? Te sitte ami Kiyongo pradhanyo dinedi, Buddho Dhormo Songho, Buddho sasonore pradhanyo dinedi, amar nijor sartho sinte no guri, sarbik bekkunor sartho sinte gurinei ami hi duk guri, orthat sugotte, one noi? Sugotte. Buddho, tui edok jonmo jonmantore hittey tui edokke parami duk gurinei parami puron golla? Ami jodi tare bijir guri goi, hode Buddho, tui edokke poran bolai te duk goroi. Ekka jibito thele do hodo. Kini jibito nei de nirban jiyon de hodok bojor oye. 2565, aro 45 bojor age jiyon. Siyen gona noi de. Tole se te jodi jibito thedo Buddho, tui edokke duk gocchoi. Hobode hoto, hobode, hodok jonom jonom duk pebongoi. He, jonom lole se jonomor loge loge phire thai. Aro mora pore. One noi? Priyojonre iri ja pore. Eto dhon sompotti peli ene ja pore. Porisese jonom sese soba sala juro guri than pore. Hodobar thebogoi se sosanor moddhe juro guri thedong. Hodobar sosanot jebo. Sosanot to hobar ebo mile pedot. Mile pedot to abar sosanot jai. Sosanot to abar mile pedot. One noi? O jawa asa hodok, alji gore de. Ucche oye ekkere. Jana, ar jana no eje de. Se rajyo sotto gyan lab gurinei bekkunore gyan dinedi 45 bojor oklanto porishrom gurinei guri amane ei Buddho sasona upohar dinei te nirban jeyon do. Te amiyo tare follow gorong. Ba, Buddho hodani jode bode dol de, jode bode dol. Buddho hoda dokke ei pittimit karo hoda dol noi. Orthat Buddho hodani eto nissartho bhabe te amane debo manuccho hito suk mongolotte eto duk gocche. Dele ami sit purebogoi. Mane boide no than de, ek muhurto boide no than. Hobar gele ek hoda, songkhepe hoda. Buddho bana 1.5 ghonta por bishram loi. Ami to hei de ba biri cigarette tani ne. Icche to aram pelong, jor pore hamot no jem hoine 7-8 ghonta ghum jan. Sinde nei de ai. Ba. Tole in sinde mapi mapi sinde gole to Buddho to no bek suk oye de ai, o. To Buddho 1.5 ghonta ghuman, tui 8 ghonta ghumo, 9 ghonta. Tole Buddho to tui suk, idikke mone guribak. Idikke to dugon more. To Buddho to hitte ghum no jai. Ba. Jogotot pittimit debota ok, Brahma ok, manuccho ok, jar joto gyan besi, te toto porishrom guri pare. Pare na no pare? Gyan hom manuj besi suk sai. Gyani manuj suk no sai. One noi, karon sugor moddhe duk age. Sugor moddhe duk age. One noi, ei dokke gurinei. To jai hok, amar ei Buddho hodo duk kam gocche. 1.5 ghonta bishram loi de redot. Sarakkon manujore bujana ham gore de. Buddho, to hamane hi? Hobo de, mo hamane manjore bujana. To bekkune ki buje ne? No buje hoi de. Jiyen no buje, siyen riniyo no sai de. De, rini no sai mane hi? Hoi no pandeyo noi. Hoi peleyo te loi no jane. One sedokke gurinei. Te nanan babotte manuj on, nanan sreni manuj than. One noi, ei siyen ekkan. Te ajol hoda oyede, ei bekkuno hito suk mongolotte. Toi moitto lok agon no agene? Amar horede bhut pret jokkoni no agonne? Debota sugot moide dan sil bhabona gurinei debota oyon sorgot moide sogo sorgot. Oni Choturmajik, Tabotinso, Choturmarajik, Tabotinso, Jamo, Tusito, Nimanaroti, Poronamito, Bosoborti, siyen agon. To Brahma logo agon, Brahma Purush, Brahma Porisojo, Brahma Purohi, Maha Brahma Paritaba, Apamanaba, Abasara, Parite Suba, Apana Suba, Suba Kinna, Asangya Satta. Aro ere suddho ba jara onagami lab gocchon, tara sidu jiyon doi, Atappa, Abiha, Sudasa, Sudasi, Akonisto. Aro orup Brahma lok age, Akash Ananta Ayoton, Bigyan Ananta Ayoton, Akinchon Ananta Ayoton, Noibo Songya Na Songya Ananta Ayoton. Buddho Rama, Buddho griho tyagar age tinjon. Sudodon rajar gorot ta rajguru Osit Kalo Debi. Bah, osto somapatti dhyan labi. Goda duniyan chokrobal ek polokke guri ei parede. A mon guri ejana hodok lage somoy. Polokke guri eje pare. Sidukke riddiban. Aro Ramputro Rudrok, Alar Kalam. Ramputro Rudrok noibo songya na songya orup Brahma logo jiyon doi morinei. Siye 7 din age Buddhotto gyan lab guribar. Ar gotokal jiyon doi honna ibe Alar Kalam. Siye olo Akinchon Ananta Ayoton. Orup Brahma logo utponno oye. Tara osto okkono puri jiyon doi Buddho hoda sunibar bonchito oye. Sujug no pan doi ar. Buddho hode is. Tar mane ama dikke ole, oho, mo hodani jodi ekka suni pedo te, hekke hakke gyan lab gorlak. Karon tara olpo rojo. Tar mane lobh desh moho tarattun patla. Bosongani pap ekkere halka, gom mani bari. Se manuchchore bujele hakke bujede. Ei oggo manuchore dinno bujana, somoy nosto obode. Oine noi hobode se. Muiyo tomare dan, mane dhormo hoda hoi sana. E mok bhante bo hoi jeye de. Oine noi. Oine noi. Toi ami huttun sigilung siyen. Mangana mangana ek pede bidire tin ekkere ro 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 gor gore nigile de. Siyen ami jodi age lote siyen dhormo sikkha jodi no sigidung, siyen tomare gor gore ho pattung. Oine noi. Ei sidikke gurinei. Toi jai hok, 31 ti lokobhumi. Hitte 31 ti lokobhumi? Aro age, aro age, aro age. 31 ti lokobhumi ek chokrobal. Tar mane ek galaxy. Souro jogot. Aro souro jogot, aro souro jogot, aro souro jogot. E mane logo dekke aro age, aro age. Debalok, Brahmalok, ononto chokrobal agon. De, ononto chokrobal agon. Kintu jogajog nei de. Ami to tarare hoi, "Oh, oi grohobasi." Jemon kiyo kiyo lehapora goron de, alien, alien hoi. Tumi sunno hona de? Alien. Uttor golabde bole dugette. Uttor golabdottun uggo pot agede alien. Orthat aro agajot aro poran bola age, tarao amar dokke mane projuktite expert, smart, tara siyono projuktir maddhome ami jidukke guri mohakashor moddhe space, mohakashor rocket jan digine jan, tarao sidukke maje maje bole dega jan, dega jai, bujo? Iyan olode proshno uttor moddhe edikke alien thai. Tara amar dokke seyara no oleyo, amar surjo, amar ritu, amar kormer karone ami edukke seyara oyi. Tarao tara karone. Bujile ni? Tara alien bole ekko oi. Edukke dega jaibo, internet-ot dega jaibo. Siyan alien hoi. Iyen poran bola de. Maje maje iyen bole bigyanire dega jai de. Sidukke gurinei. Aro, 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 aro sidukke poran bola agon. One noi? Jar kormo, jar chetona, jar kormo, jar chitto loi, jar ba kormo iye dugoliye duk, gom ham gurile gom pai, bosong ham gurile bosong phol pai. One noi? To muloto hoda oyede jagulukki. Adamot eleyo santi nei, kiyongot eleyo santi nei. Bujoi? Mane logo santi nei. Debo logo santi nei. Kintu Brahmaun tara santi. Tara moitri, koruna, mudita, upekha. Moitri mane doya. Koruna mane upokar. Mudita mane suge suk, duge duk, pase than. Ami to suge ole motto beg oye de. Ar duge ole edikke goro. Se debeda ei Brahmaun sedikke no goro. Se dhormo one palan de tara. Resa resi hingse hingse no goron de. Sedokke agon tara. Kintu jagluk oye de hi? Tijjok, preto, osur, niroy. Jagluk. Tar moddhe besi dega jai de emana hul, preto hul, mottolok, debolok. De, 11 bo hamolok age. Ek monusyo, ek. Sobo debota, so. Soye ege, sat. Sere opai, ser, sat, 11. E 11-or moddhe pretolok, mottolok, emanolok, debolok, jaguluk ki? Hitte jaguluk oi? Ek somoy ama Buddhobo Rajogir uttorodi ekka pahar age bele. Se paharo ekko gat age. Buddho klanto oye otte otte. Nirodho somapatti sugot thebatte gado bidire sombigoi. 7 din. Obosor lotte ai, jiran de ai. Sekkene ama ekkene Deboraj Indro ta ayu puroye. Ayu puroyene disara pojjon. Ba, hitte manuj bole sosompoti, suk sompoti jodi beg oi, tar khomota jodi ekka dangor oi de oi, bekkun jodi salam de tare, tare salam de, somman gore, gorob gore, salam de de oi, se manuchan moribar no san. Ar morono hoda sunile ekke suni no paron, doranne tara. Te Deboraj mane hi? Mottyo logot dangor, mottyo logottun dangor noi ne? Sotumarajik sorgottun dangor noi ne? Te Deboraj odine mane lok, sine hoda hoi hoi thage. Toi mane lok Sotumarajik, Tapotinjo sorgo, tinnan rajyo khomota tar. Dangor noi ne? Bekkun tare manon Deboraj Indro. Khomota agede tar. Sidikke punyo gojje, sidikke khomota, sidikke chair peye te. Serbo muk. Sudharma, Suchitra, Sunanda, Sujata. Serbo muk. Ami ekko muk pele jei no pare tumi. Se serbo muk pele jede. Jebar mone hoite tattun. Aro ei je 2 koti 50 lokkho tar porisod. Toma adame hojon age? 2 koti 50 lokkho tar soinyo bahini. Helane. Sukke suk. Siyen sarirane. Oh, ecche morim boi. Icche morim boi, hudu jem boi, katto poromaso sem boi. Ei sukkan to tyag guribar no san. Ei suk tyag guribar no san de, te mono bidire boi utponno oye. Hudu jem, hudu jem. Tare pujor goliye somadan nei, tare pujor goliye somadan nei. Ar Deboraj bole bek kichu janibo, sidikke to na. Buddho dokke janibo ne? Orohoto dokke janibo ne? Siyene to Orohot, Buddho, margo phol labi, Arjo purusor Deboraj Indro, jara Ponchosil palan, jara ma babare seba goron, Deboraj Indro salam gore, no suno? Sroddha goron de, ma babare sele mele. No bujili hoda? To jak. Ichere to mori jebogoi Deboraj Indro, ei bottoman Deboraj Indro. Orthat ayu puroye tar. Bujcho? Kashyap Buddhor amol, Gautam Buddhor amol. Se pagodi jiyegoi de debologot. Tara onabadi elo, osuro rajyo elo, tara Deborajot tar abadi gocche diye tara bichoron guribar, thebar. Ata age jar elo, jar habiyene tar adam toiri gocche diye. Bottoman Tabotinso sorgo, ar Chotumarajik oi sidikke. Bujile ni? Toile songkhepe hole male, Deboraj ichere de mara jebogoi, upai hi? Ta amiyo ayu purele no more. Adame onoke mojje, omoke mojje, omoke gunje, no dagon tomare, te sidokke gurinei. Deboraj icche mori jebogoi, tohon tar PA hobo de, assistant ai, hotte Buddho sidu jana. Tui lo to, tor lo to Buddho lo hub mile. Mui gele to ekka laj guri parong para. Orthat disturb gorana edokke oini. Orthat lajan de ai, songkoj goron de. Tui ja, tui ja. Hare padeyon? Ponchosikore. Ponchosikho mane hi? Paccho mada tattun. Ekko mada noi. Hottoman meda oi pare sa. Bujile ni? Te sare padai diye. Te yo buli jeyegoi. Premot pojje goi de. Age prem. Oi surjo, Surya baccha nabot. Surjo debi. Surjo jokhon nigilebogoi, se surjo alo porile se milebo se debi. Se debi sehara porile bole, "Bah, bah." Je morottane digibo bole, siyen ar sok no pire. Hettoman dol. Miliyon, ba, mile de dol ole morot sok no piran disi. Ekke pune pune, pune pune thebak. Toi se milebo hoj pande Matoli putro. Bujoj? Matoli putro, siyen ekkan age Matoli putro. Bah, Matoli putro hole sorgot, sogo sorgor moddhe tar nang, sunam, prosongsa, gorob tar. Hi punyo gocche hijeni, edokke gurinei. Matoli putro. Oi Surya baccha, dol mile debi, Oi tare hoj pai. Kintu Panchashikha panch matha wala re he hoj no pan. Kintu panch matha wala Buddho Gaya jekke ama Buddho, Gautam Buddho, Buddho utponno oye goi Buddho Gaya. Sekke bekkun lungiye goi Buddhore pujo guribar. Deboraj, Brahmaraj, tara honde, "Solo, mare loge jiniye ne no jini hijeni, mare do osombhob dhorone juddho gojje, balu, balu ostro, balu ostro, horoli ostro, aguno ostro, bansel ostro." Siddhartho churmar oi jeyegoi, togiyo no peba tar. He, mane, hiyegan tuge no peba. Se loge de bekkun marore joy gocchegoi, bodhi gajor tole, ar ecchegoi. E marore doreyene Brahma, sorgo deboraj bek deyon. Ba, hijeni. Sol, sol. Dege de ekkere gajor tole boi. Ba. Hi hobo? Ama Buddho bek marore porajito gocche. Somyok Sombuddho oye goi diye. Pujo guribelle icche de pujo, pujo. Ba, pujibelle icche de sroddha guribelle. Sekkene Deboraj, Brahmaraj bekko ekottor oine Buddhore pujo dekke goron doi. E Panchashikha si mile ore dekke de. Ba, buli je no pare ar. Obosta. To ei Panchashikha Deboraj Indro si Panchashikhore pade dilo de, mo hodane ekkana ho, mui do icche ret 12ta baje murim boi, more ekkana subaris gor na tui. Tolle to Buddho hub, tui do asa jawa ana gona tai. No bujile ni, mile mije mole ekka kacha kacha dokke ai. Mane hi hobo, hi no hobo, sidikke. Songkos gore de ya Buddhore, Deboraj Indro. Ba. Desona sunibo naki hanane sunibo? Oye. Tar pore, tar pore hi olo? Pade dilo siyot. Oh, ta hodane te hoa suru gocche go. Kya? Hi hoye? Buddho, to bhikkhu songho, orthat bhikkhu songho ta songho ai. To siccho un, to hoda sunile, joro guri dhyano suk, gyano suk loi than. To siccho un santite, porom santite than. Odo Buddho, sulo moddhe pani porile agun joro oi. Upoma dette, upoma dette. To siccho un, to gyan pele joro guri than. Sulor agun pani purile joro guri than. Joto rog obo ok, gom daru purile rog santo joro guri than. Kintu mo monane osanto. Kiya? Oi milebore mone porede. Age te no bujili. Jaguluk hongotte hi? Ajiya desona oide jaguluk desona. Buccho? Monane jaguluk oide ai. Tai sekke ekkere te biyala bajai aro. Tumi oi je Ramayan boiyor moddhe ekko no age, "Jai Narayan, Jai Narayan" hoide, sedokke Deboputro ekko dega jai do, ting, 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 ting bajai de biyala, bina bajai de de. Ei sedokke Narayan ai, se Narayan obare mui dharona gorong de. Sedokke ai, ja hok. Ete ta hoda hon, Deborajor hoda no hoi, indi somoy jalloi de, ar somoy nei. No bujile ni? Soyong Deboraj ta porisor loine ecchegoi. Tore holong gede mo hoda hoibar lai. Tui hoide tui to premot puri ene moror hoide. Mo hoda hobar sujog. Sot, sot. Se gado bidire Buddho somiyegoi. Ya, Deboraj Indro somiyegoi. Sune ene hub alap salap gorlo. Ta jak lukkiya hodani ekke dagi rakkegoi. Ekkoredi. Onyo hodani upostapon gore. Sunatte Buddhore. Buddho, debologo jagluk, mottologo jagluk. Hono poran bola ta mon santi nei, jagluk. Akiya jagluk oi. Orthat jaglugor moddhe jaglukkiya un morono boi gorede. Bujile ni? Morono boi gorede ai. Hoide icche to mori jabo gese. Icche to mori jabo gete. De, tarpore holo hi? Buddho. Manje hitte santi no pai. Karo mon santi nai. Age, hoi ja dekka. Buro bo, santi age to mon? Ei si, sikar gocche. E buro bo, da, tottun, to mon na santi? Honne no ajin na, santi? Accha, ja hok, tene, accha, te. Te kiyongo sobapoti, to mon na santi age? Nei bole. Mile buro mile on, tomar mon na santi age? E jagluk ki oye de? Oi disi, debologe debota monani yo jagluk ki, ama ile jagluk ki. emanore sa ekkana. Hare dori he, hare dori hemjang lokke nane. Je durbol tare dori he don doi. Ta hudu santi pebe? Indi aro amare pira dette hi? Borua obo pore, piriya obo pore, mora pore, goro gele osanti, kiyonge ele osanti, jaro gele osanti, hudu do manuj santi togate togate ucche ui. One noho, ek hoda oide ami santi tugi de. Santi jonome jonome santi iyanere togate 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 ucche oye. Keu keu santi togade togade daat bhange, sul bhage, oni soba sal lunge to santi no pai. Pai ne? Soba sal lunge ne no lunge? Santi pai ne? Lunge to bhante, soba sal lungile yo santi no pai. No pai. Toile jagolokke. To Deborajo proshno gorede Buddhore, siyon ojukti noi. Jukti oi de hi Buddho? Poran bole hi edok jagolokke gurinei osantite thai. Tokon Buddho hoi diye de. Hingse gorile santi pedo noi. Kriponota santi pedo noi. Ebar Buddho bair gocche uttor. Ei Brahma o jogoto joto prittimir joto gyani bigyani, joto gyani ok, se uttor di no paribo Buddho sara. Bujile ni? Te Deboraj ki pujor gollo mone rago? Ei jinissan hobale tomare. Saji guji gine. Ei jinissan hobale sikke dibellai, sona bella bole mui mane hoda hongotte. Hitte monani osanti oi? Nije nijor mon osanti ole, goror manuj osanti oi. Goror manuj osanti ole, paralliye osanti oi. E para osanti ole, o parao osanti oi. E para o para osanti ole, puro manuccho somajani osanti oi. Manujo osanti ole, debonor khujiyo noi, tarao osanti oi. Moitto loge bag ole, debo logeyo bag oi. Hudu santi? Ojukti oye, ekke jode bode Buddho uttor diye de. Mono bidire hingsa dugile santi pedo noi. Pebe? No pebo. Monor kripon thele santi pedo noi. Buddho hoye de, iccha michchiriya karone osanti oi, jagluk oi. Ho, irsa, macchorjo, irsa, poro suk degi no pare. Macchorjo, nijo suk bag no de. Ei harone adam santi nei. Nijo mon santi nei, adamo santi nei. Ta aro hotte Buddho, hotte Buddho, ei jagluk, he, hingsa, protihingsa, dhoro na, hingsa kriponota, porostri kota, khator kriponota, hottun ecche, hotte. Aro ittun, sibe hottun ecche, hotte. Buddho hoyede siyen, hottun ebo? Priyo opriyottun. Ho, priyo opriyottun hingsa ejer, kriponota ejer. Kriponota mane sama ode koli ai. Lugi ragan de, o ejer ejer lugi rag. O ejer ejer dan do hoito no. Dan do hobo ni? Oni? De lugi to hobo de. Je degile magi boji. Bo, hottun ar santi. Abar bekkun to dege no paribo. Dakati guri lugile somossa age. Oni, te buddhi lagete, oni, te Buddhore Deboraj Indro pujor golode hi? Monnan jagluk hitte oi, osanti hitte oi, hitte dorai, hole male, ho, monor, porosri kator, hinji, kriponota, holi, osanti oi. Mone ragode, ek nombor. Bhante, hodo Buddho, e hingsi, ar kuli kriponota hottun oi? Priyo opriyottun oi. Tar mane hi? Ibe mo manuccho. Ibe tara manuccho. Oye na noi? Ibe ta pokko si. Ibe mo pokko si. Te bole omuk party. Mui bole omuk party. Oni? Ibe bole tara bhokto. Omuk bhanter bhokto. Mui omuk bhanter bhokto. Oi na noi?